tuli enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo gorba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'Omugusii. Mwana mwanju muri Ndizi TV nande garutonya na sembeo ntwaja gitena yusa kuruchiza 12 konna ndo katwajenji akekera abantu bano bakira se studio nene tugira Jumatatu butambe nigo tuitwa kwanza aliagenderete twakwana mangana siasa twarana ki uchumi agendete nsuito ya Kenya akibintu bya chikaunti ngakire randa bagani bana baikira se studio semambi yaboniga asense meri ya siasa na magendero anene tukare toda murekira mangana ya maandamano ayiba kwa ndikire tukire ya ichuma saba oigo kolengana bali ba mu Azimio moja mbaro bredina lituko lya Jumatano nandi nabarese kwenda kibara elinde kwamereria serikali ya Kenya kwanza buna tiraikirani ali baganeti osaba Kenya baganeti oigo bajayi usangiri signature kidijibata getena chike milioni 10 na kubona ayenota yare kwena ne signature yago gozego tena ya yebunda ya rosiri ayonsto juu ya kwana simambi yaboniga ekara bagani bana bayikira sister nyira nantura sensemo ya mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital boiga sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News elinde kerengere kiao kina boto mo gotara sinamba ira siskini yura 0792 192 ina namba ita sister simambi yabona joshouta erora sensemo news kwera kuna maliogine chibicha awikira senjira ya bene asimambi yaboni tuende yamasaba gini bane turamamba reto na barwasi tunabanya kwa no bamanyete anna bakonya rero bakira kajinjite murengo yonde ka osira maandamano zonde ka ukan yoti anda bali baga baratu kwani asimambi yaboni tiganja kere asoi katika tiga mai kwenda kwa chimoina alia chaka mbe mono muralia Brighton asingenjiri bageri watoire abamindu Ndizi TV marieta nenkoro kwa Bernard Nyamwaro andendo monogeria sekiombe ya Jude Africa mbeya mono Piyasa oimbe na Nyamwaro kurwa sekiombe geri ya Jude Africa atwende asense meri ya mwene kabisa nerara rutamboto asimambe yaboni abaminto abaligereri ba Ndizi TV mambeye loko wakira mbeya mono nando botegereri ubya nje koro kunyanusi mwenga omo munyabiasara wa Kisii town Piyasa nyanusi mwenga no munyabiasara ale kurwa se county ya Kisii na ande momenter no mwana siasa ali kegera turi mwana siasa uze kwa joga rusi politician bono ka munyabiasara kanyete 2027 nyanusi koze ntobe ka bwana siasa mwana siasa nyanusi no mwana siasa ndaire nakatiga Nyamwaro ikiombengere bwate ababuna ya Jude Africa angere kike kimokora Jude Africa ne kiombe kia kekere NGO tokurigeria mangana human rights ose kwegerera uronge na haki cia abantu aiga Kenya naboiga mangana agriculture mangana ya health naboigo na mangana ya monobuna mangana ya bana banyaruka tokurigeria mono mangana ya machi ebyo nabyo bintu togokora ase Kenya yaitu anene buna ekiombe kia beta registered asi emyaka ya itire bono bia sana nyenuzi naningira naso ngo akabere court process aba wajite ukarate nako gasopa na siasa usibadu na ndre baite kutakando mwajumulia karara ali obe omwanye faida na yaya na bakwenda ase Jude Africa na bako jana ndo mokonye bintu binde biki nyenuzi court process aba no mwabiso court kolegasi pake karonda tenene ndigo twara chinguru cyo gusafu Gubano and Inegas yoga practice and the licensed by the High Court of Kenya. We are son. Need a member ya Gusii governance.
watch bona bona de dobe ke bionsi ko monto manyanga yago konyorera kiana mondra bakubori bori rinde buna bona mede court prosaba about ga idiabu na mangana ayu whatever na Gusii governance watch as ngimoko watch ke Nyanus no golia mangana ya mwanya Bill of Rights aba mangana ya bantu baitu konyora haki yabo nabo iko kwegerera haki abantu balinirwe ebiasano majumurigo no gwete abageni bana barase stress mambia buni Anthony na Nyanus mwengo mwanasiasa boigo nigare code prosava na ndi nigare oyo mo asikimbekeri kia Gusii governance watch ase county Kisii na ndi na otore na Bernard Nyamwaro oigore communication director koro asikiombe ya Jude Africa kabisa yono barase stress mambi yaboni atochake ase mawjene ita mambi yaboniga lero ntwenda se ege kagos twende asimberasi nini ediswari andli tangani ndaba boli mwenzi ngoro jinsi ito ya Kenya ni bwenede usenigerwalite oika boniga ekare bintu bigendete uchumi nesaregete bintu bine bigendete maandamano aroro lakini boli ana Kenya ni gerwalite usenigesaregete karongo jagra Nyanus oikera boniga buna toko tole sembe oiga na kubwatia mangana kolekanire guchumaega koruenga kielie finance bill ya kane tuna wa Kenya ebyombe byonsi pibya wa Kenya bigakana CNGO chikarangeliwa public participation bakange finance bill lakini serikali igatumeka chimbinu chiaye paka wekera na nyano koruri yake buno muchumbo ndateba finance bill elie gaita aba Kenya igo bago rangeli goche barasa baita bigu bigo kanga mwigwe to ya abantu bangai baita barendo koba lakini aba Kenya babwato musigo paka wekera batanyare ko mukia wana baberi school paka wekera batanyare ko ora chindagera paka wekera abantu batanyare ko ruase bale bagende guchesa ngai senge cha mafutamende igo Kenya ni girwale to koranga nayo sempiya wekera boni ge bwato ngesuro no musigo monene twenda se Jude Africa ngakioroje na Kenya ni ndoire gose bona libwene ta kabisa tinga de banga Kenya ne ruality gose Kenya ne terwality korende umuralia obwene boro bolinga ase serikali guchaka ono mwaka wa me serikali ya beire office na boigo ne serikali chindi chons chi county ase ugatuzi no nyino mwane kero akoiborwa ngotungo sangi orenga goikaire geka agure amanya goche gutinina umurigerie erongoria kebochi umanya gocha komoenswe yote mine tinga egongo tebanga nge serikali gobono nete nene imara lakini serikali igegenderete kwagura wechoka na kwibanga elinde ikiranie ebintu biria ya chorere tuwe mwaka 22 gento kende nare goteba nkiringa uchumi ya Kenya nerebobe asibon ekiagara tokonyara kwibacha kurororo ebintu byonsi pibya chira maguri iguru lakini igonko tema koranga oborai bomusike Ruto na boboro boronge utatiga bobwato bokorekanu ase chisiro chiaye omanyete serikali ende yons netakeire etware egento ikorokunga advisory committee ere enkong ekonyara korokereria omoraisinga ekegiachirense kegiachire bobe bono buna mangana yagendrete kurwa last week ayatogendrete bono chigukwanira muno ntobwate egento ikorokunga a disconnect ogotabwatana gati ya opposition na gati ne president ose executive ose the ruling party ekiagera nebwanerete nga president eche asebirengera byaye eiranane elindaligira linga ki inki yakogera abantu bagokura munoyo ekiagera tingo nyara gukana nga gekuro gosekerero nkiyo Kenya ekerero kirekerene muno ngeroro igobona gwathena Kenya anunciana de anerwalde igote konangana terarwa muno gosinirwalde Kenya nekiriro kero abantu bakorera obomiguboro asije uchumi irembe igombara rwara korengana na igonekiriro nigonerwarete twenda Nyanus
ingotoko mo jibono asaya are sinsi itoga ingotoko mo chikona ngana ngoko mo chikona omonto toko mo chi essence ya Kenya ne president murai bwensi ekagera Kenya economy njalenge mbe ekero moya koruo bogambe Kibaki agososo bogambe Kibaki a promise ya rweto gochesa wa Kenya iganye ikiraneti immediately after 3 months ati anetigo free education yagasoa after 3 months Kenya ya kwete ya lengense paka abantu konya bakore retrenchment economy konya ya sarike chukwa bank chika withdraw funds goja Kenya Kenya kaera p Kenya kalikwense erete lakini Kibaki for 3 months korua tianeti with free education changes ye karokane sense intotageti obwekanie serikali serikali onyebwekania mono mwana iboirwe ogukina ekiagera serikali yeye yasoete system kerororo abafanyakazi barororo ebintu bigenderere yabasoete lyoke serikali endete imbasoete Kenya yo mokoroni korwoso mokoroni gochaso obogambi yokorangana naye omonto komachigwa no murai bwense Dr. Guranuto tarakore mirimo yabia no withina ondagaro tena ntora ngani serikali no mwana okwabura osoiboiro goikore ngani serikali no mwana okwagura ekiagera omaite yen Kenya yaitu na Kenya yaitu tutakeire tutware obosibore na ende bogokora ebintu bigoreta ogonchuria so komenya kwa bantu omonto komachiguga mono ekiagaranya no cia gotebanga president Kibaki the late igo akorete mirimo asemetinye tatu I want to say ekero Kibaki aseta se serikali nje igetegeka agacha koroisi system after omwaka oyomo egacha kogera bagacha kubwatana nandi baadaye after 2007 elections chiara 2008 noroja mangana ajete koba lakini yakera 2002 ago formulate serikali ebaro koleto kubwatana na Raila Odinga igonde te korengera likorora nga Raila nale factors serikali ya Kenya osa sense ya Kenya na kie kigakogera ase omwako motangani bwe serikali ya Kibaki ekero omoga Raila abegetwe buna ewaziri ya roads and infrastructure ekagera bakabwata na kogenderera mungusana na tokoraki tobororo omungusana ni uri singenjo tarengo na Raila orwanereire democracy ayora na maina aroro asense ya Kenya ito so okubwata na koria iberera ndiabo kungusana na kwabo for the first time in history 2002 mpaka omwaka we chiri wibere na mewanze etano nebere egasiga koleka na Kenya asengencho yobwamate gatiya opposition leader Olenge Raila ne president ya choretwe oyu endorsed in 2002 akero koligere 2008 ntwatwara obomigusana abantu mbakwa chisegi asengenjo Raila egenete ngana irete chikorera lakini yakaurwa 2012 nabo igo tokarra boigo so uchumi ya Kenya gasalika gochakera 2012 mbaka 2022 wikarabone saligete asengenjo yake Uhuru na Ruto ekerobare obogambi 2012 bagatiga omumuroyo okorokwa Raila Odinga isiko ekero na ende bono baswete na ando otigiru isiko so what is bringing obogambi kobobo kongu ase Ruto tali Ruto bwade problem a problem nate banga nabantu baye batali ko advice accordingly barosyo kubwatana na Raila Odinga biyesana Nyamwaro aiwatere na abantu bali bagosira umurai bwense unanya nusyo deba no murai bwense obate utakire komajwanto iranena ansemo yokorobekana okorobekana ngoro ngogaragana ndituko lia chuma yichuma ane ngorobere okorekana na ndituko lia chuma tan nyanusi ngosiro na mandamano agenda to korekana nse ya Kenya yana ngosa wa Kenya bonsi pia na namona ba Gusii bakwegweke Gusii yase bale amandamano nere ruga ase president ya korokana ngenenu dictator era igwe inere igo odemana serikali ya Kenya kwanza eruga yabo koigwa na mandamano Jude Africa Nyamwaro na kioroji Article 37 ye constitution ya Kenya ego kwanera igoro ya peaceful assembly
peaceful demonstration, peaceful picketing, ntwancherete amaandamano gokorekana asensi ya Kenya ose gokorekana noanye nyumba mwane noanye mwao noanye mwanya nosi amaandamano nanchire gokorekana ase institutions ase ngencho yogokana biria bitari ebironge gocha ase obogima bwabo egento ngogikeria nekamo egento gekorokwa destruction of property and lives nande nkoira libageri litangani koiraneria chiamate chiria chiabari basireti amagima busongo abantu baikire batano nomo oikira igoro butuko basirete mosbati yolio sirete bo mwali olengo mwanafunzi ase National Polytechnic ya Kisii ngosa banganya sae abeke chinkoro chia basagia naende abalia basireretibwe banyoro omolembe egento nkogikeria enche buno mwegereri bwo boronge bwa abantu n'amaandamano agokorekana yogosaria ebintu yokorwana yogo block chipara yogo tagore ebintu by'abantu lakini inche buna juhudi Africa na Bernard Nyamwaro ngo support inda maandamano ekiagere ebintu mbire bitaraikirana asensi yetu ya Kenya buya sana mwanzi mwadena ngosira muri amaandamano lakini amaandamano mote amogosira na kitoko mesa peaceful demonstration abantu bataraja kwenda sa maandamano nyanusi abantu mbanya kogenda maandamano babwate bioge bae bangete gochikorwana be bangete kogenda ugokora ubukurumi abantu bakogenda bakora maandamano no molembe egento gekogera maandamano akonchoka atiga koba mabe nekero abasigali bago kora provocation bago provoke the demonstrators peaceful demonstrators omonto manyago jako ba disperse ko barutere tiagas posa abasigali bategete ko ba part and parcel of the demonstrators baba sebale baba na barabo baba era moina na bande moina demonstrators gatigati bagendere ko demonstrate paka bade bajigo ikerasa bago deliver petition yabo babwate lakini abasigali ba Kenya amaneruga y'abarayi baito ba Kenya ego bamineti nga demonstration yende yonsi yarabe kwa sense eyere ase katiba yaito ya Kenya inga nigere eyobosali eyobourereri for example retired chief justice of Kenya mbabwate peaceful demonstration babwate biranga chukoboko bale peaceful they were about 50 people bago demonstrate along the roads of Nairobi bagoika angana Central Police Station Nairobi abasigari bakamanya goja bakuruta chitia gazirioka bako turuta bako jaka go disperse abantu bako ngeko bwata abantu kubabeka chipengo bosa yani nga abasigari in another way round mbigo bagendreta go segeta ba Kenya babe violent ibaga bako igona abasigari bakogera amaandamano bisu aba destruction ibintu byasereka yes no nyene kero omukubwa wa police agwa address igoro ya maandamano igagukwana as if Kenya is dead every Kenyan is going to die on that particular day at the demonstration because yagotene no begete chianga chiobuo chiokobo yense okwana chinkwano chinguru wakupona kabisa agatebanga monyo olekaneli tukelimo kwandamana onde bwensi oratoke para igotogo igabakomera namuneli chiko pesa na nyanusi grandrete gatuja se nyamwaro nabori nyanusi ko sema bori mwesi na pisi udebose mote njikore kana sensi yetu ya Kenya na hande ningi asamandamana ya koriru atanya ko peaceful wekaboniga ebintu biko sarika kirarituko tumeojibono kweri na territory county ya Kisii ndio biasarigete lakini turakwana na peaceful ne riye asense moya maandamano mote amaandamano igabwendete okorwa amaandamano yo mulembe amaandamano yo mulembe nari abantu bakoimokia amatu chiwawa abantu baimokia chi placard bakorika kiria kibachandeta ase emioyo yabo no bugima bwabo bamanya koimokia egento gekorokwa ebiranga chibwe birabu bigokwanera omulembe ase ogotara kwabo
na kio aseke Gusii amandamano tokonyaruka okorobekana abantu babwataine bagotera amatera yakorukunga patriotic songs amatera agokwana okogechibu kwabo lakini atabwati okorama atabwati ogochecheria atabwati ogochaya ase abantu baria muso muntu uri okorobekanira akero togwire na sense yaito ya Kenya nonye ne chinse chinde chiserikali chire asense ngima baraimba igotaka barobekanira na kiye kogera bakobeka abasigario utatigase lichiko ligotebaiga ekera abantu bakorobekana igetakeire omusigari achororo arwege ntugekoro kunga security oborendi arenda abantu aba mbaba isa kero kende abantu mbaro bari in opposition yaba bakorobekana warorire mbaba isa ko bakamagena kibakorobekana bagotara enchira kogenda mwanye babwate kerenga no moneno bagwenze bagochikora tibaba isa ko itwa igo egasiyo musigari ase okorobekana no koruo borendi tali ogo provocate buna endo wiyana yateba totebe na inuba bere na moa kwande totebe na abanyanyimbo no bakogera amandamana atako abapisibu tali abanyanyimbo bakogera amandamano takoba asenje egento gekogera amandamano takoba yomurembe n'abantu gosangi bare mamincha ya aba bakorobekana bononye toko amerania totebe nche na nyanusi ngote banga nyanusi yongose ire ntegetankorerega abantu mbale bako support bako support nyanusi na nyanusi bwe ko manyene tatageti nsoke isi kombo ntebe ngaki ringaneri yakorekandi nyanusi otumeka abantu baye bachaka goturwani abasigari bamanyaga soime ekerese yirigati yane nyanusi bona abasigari bamanyaga soime asogotogaya boikabona bato provocate baanza kuruta chitiagas nyanusi kira kwandego orenero tebirina abana siasa de mono wariveji sembe jibero na bona ambwasmio na Kenya Kwanza mbaro na bakara kwirira dende na rio rogeria mpaka basekera bacha kusoka lakini kama jikoro na banya nyimbo okomaja peaceful demonstration ever ya kole to Kenya ne yere yalenge covered by Will Mutunga former chief justice yani yabwate andikachusa and balenge peaceful kuonjokana na babwate black cats bagoteba about economy yenze bunana kienze ya gochikonyanyasa amungana inchi okawaita oyo igoro getunga mama mboga mama kioski buna gochikomia lakini libaga liokoba support bakole demonstration baonjokana na street Jones picha Nairobi Nature street chinde se balenge chinze enze yonse Kenya ngima igo balenge igo babete igo barutere twitiagas bakaba scattered bakangeli bagwe kumba bakanyora basigari bagenda kubabeka chipengo na kubabwata bakabwata abana harakati abo igana basigari yokomachi saiti ya 50 bakababeka sele ebajete kuandamana paka igoro na libajete ko balilist igana basigari yokomachi na buba babugade bakabagatabanga today on Monday nkonde demonstrate balenge kotini babeke protest yonye banko baire kotini paka barusyo mosi yasyo liyo Central Police igon ato tabanga demonstration even in Kisii town it started peaceful from I was there Emba tengo na kiara na ne roboti birengere bingao na tianga bizbere ko ngana nyanusina ngakia mandamano bon turi ne asa mandamana bosom bosom nyanya kurwa njanya ko korona ri ya korete asa matama tama kwa tena ya antonya kororiki ingie ko garabono ase tawni ya Kisii ya bete chiparanji sambire abantu mbakwete ingie ko gara tujakira ase judi ta kireka omagoja sinyanusi kiara kwa tena no bosom bisuware ngakia mandamana bosom ka turanya leti ekere bintu biyete mono amandamana abasongo amabe kegima naende toko yagikeri sana ekiagera telibuya ekero busongere nsinini naende yo uchumi ya salikire for the last now 9 months osangia abantu bakoimokia ebintu biria matantare yabangina babeka para babuguli chitaili basamba
baimokia chifriji chia bantu chire chiarenge gesona bata banyuji soda omwerio babogoretie emete ya makombe abantu bakwandamana babogoretie amarune chichiba chikromu koboko. You see busonge yaito tubwendete kuyerenda na anene ekero kurigereria amandamana abosongo tarenga amandamano yo kwandamana usikurobekana igoro ya uchumi ya Kenya igoro yo gukina kwebintu amandamano arenge bosongo igo yarenge amandamano yabai amaireneria gati y'abantu babiri gati ya omusike Simbarati na gati ya omugabana lakini no yonda akaletwa igati omuntu okorokwa nga Ruto kubabuna omuntu ole neutral igere bobe ase egesako ky'omugusi n'obogima bw'omugusi koachaka korama amangana ansoni gotera amangana ansoni otanyare gotegerera eyu wazangiri naende bono abantu bachiete bugirango igoro naende bagachaka korama amangana ansoni wochaso mugabana. You see, let us be very clear here. Ese gigati ya Simbarati na Osoro wika esegi ya Osoro na Simbarati wike ninki minetiga. You see, Osoro na imoka akarama akona koramo mugabana ogose koiraniriyo mugabana mangana gete o mugabana Simbarati oyo no are no muntu aye nabantu baye mbaro Osoro ito nabwate abantu baye warore lakini inkitokanetia segusi egentokanetia segusi no Osoro agenda tebye president igoro yeme chanda bagusiba bwate warore Osoro tawli kuri yo mugabana tinka gertinga kuri yaro mugabana Osoro gabwendete gukwanere president amate Mr President abantu baito barobekana gusi asengenje yeke neke na kiria warore abantu basimbarati babwendete gotebye Osoro gendo tebye president orente bintu gusi tari ngakorwana nga oyo tarakoreki so esegi yabosongo to be very clear very sincere igere esegi your response warore eyo kogera yareta obororo obonge yareta ogosalia zo okonge ngonyendiri buna baba gendrete korobekana buya to nyanusiri baga nere ara thank you anyendiri onyanusio minto buna bachagete korobekana buya which is very right mbarda siasa Mbaleta tisiasa. You see what I'm saying is provocation. All right? Ekero abantu ba Kisii. Ekiagara I was there. Narengo mbe mashauri. Nkamana gosangia bamura babekire gento kieke. Omulero echitae. Warore. Ekera abantu ba kurobekana. There is no need. Ngonye mbabo letie bifa. Warore. Once kobaruta chitiagas. It is very nonsensical. It is against the law and the constitution. And this is why tutagete kogende court asengenchiyo korigererie bintu bisalegete bosongo asengenchiyo koboringa e chance ya eninki asogo kore nyanuzikago che asogo kore abasigari ekero bago chaka korute tiagas abamura ba kwandamana nali bagotebanga no Osoro na kwanete nga maandamano takoba Kisii provocation. Are you seeing? So as a debate we katoba abantu toraba sibore na ande tokwane kerekene aso okwayana na koleta omurembe ase Gusii yaitu uye sana ona nustura jasori nyanusi akorengana maandamana akorekana sumu cyubosongo amandamana ari niga segetire siasa onye onate ana abanta bange barakana baba jinungu abande bakatwara maru amatimu tarengo jinungu bintu bigania nerina matimu tarengo jinungu jarengo na wade amagina na maru ando babore ni kese kedire siasa ona machikore taimebna ekorane segi mugabana Simbarati no Osoro tirakanyika nebena njajangiete na enko arengo yomobo ngwateba omarario ito Brighton mbe mana soko to e fora muye to kwanira abantu baito elinde bamanyenga nkikiarengi mangana oyo Osoro na gabana itukoria saba talengo opi nekera abantu barosire bachite gotebanga
pamentera nikendi wasumo chakano if my friend Nyamira can be very transparent amo isopi yani gochio moroso kichekire saa 11 na lia bantu bano baje saa 11 ya maandamano ari saa 11 maandamano abwate ndia bantu barasire abantu ndo kwane kene ake tiga tora tiga ndali plan ndia bantu sanga barasire ndali plan kera kwa nkororo monto gakorasu kango kwete anybody who saw research epuleti gwako montakwe nere kanga akorda na akwete bono ndotegete ko kwana mangana yi ikwa korate abantu bakwete simba kwete koranga naye kero mai inche bono buna torega ese studio omosani one na ndole osinyete ko bakorera yana omoswati milika ekarobali netali ene chief office lisasindi ruetense likagenda paka goroba igoro ligachigwa ko musubati oyu nali nyagitali na anda tukurwanira obogima na abande bali kwa gondo bamina masasina abantu mbasiri na abande baumbete na abande bali baumiyete etoko babeka nga nyasaye tigababwere ngakeba mwete wata kwanda ina ekarojiri sasi wakure lakini nakinata kwanda ina masasina oko igwa kwanza kiagero ise ko tukorra lisasi eminute ngayo kwete bono ndo kwana ya demonstration ya Kisii yeli tuko lialengeli ya 77 Friday igo abagusi balenge kokwana na members of parliament babo direct bali osora eta chibesa bagatika kogenda parliament gwake kura bali bagete yes na bali bangainere tinga barwalire ngamba kunyara gwatend asi tukolirie 40 amandamano nara lialenge bosongo igo mandamana arenge abagusi bakuburiga onyamwa jumbo itagende nsemei kangombya bete borongo pono bakagera abachumba abu baka umwesimi wokoro kukibagendi umwesimi wokoro kuonchoke umwesimi wadonya toto bakaye guchingurwa saba Kisii ingana bubare saviors na bubara abakonyi ba abatoria begesa kukyomo Gusii ekyagera nabu bacheta parliament bagakekura bakatoka parliament bagadebate abande bonsipi bakaligie njera yo kwebisa na gotama inga yani bakungaineringa nga abagusimba basupportati nga ndwa batabiringa bebise baje gwakekura intubunegeza kukyomo Gusii etu arwete support go chaso mujumbe agenda parliament yatuegerere ntonyore punishment kurwa serikali serikali ekere gutonyanyaso mujumbe itogenda to represent o akekura yes totancheti yani atagetenga tochandeke tokwe toba abantu toganyete kere finance bill ya etire atu ale chiropia dirie campaign yego chigoja kitora irenso torageri chibesa guchimonu erinde tomwakire chikura nero yarete tasira abagusiba kandamana konyo bakirete bagusimba bwatikende barandamane kunegesa kukyabagere asenge njonga garukene kwegerera bareraira gusekende abagusibwe ya very pro igonya nuzina kote abuna abandamana ali abeda so mujibo songo sasi county ya Kisii abande barokoroke katabu yabo kubatikana abachumbe babo kuoroki katabu abachumbe bakolete bakabwatsi omwesimi wa Ruto wa chief agenda ya in parliament na ko andamana ko reply engineer president yego tabanga wapende waspende finance bill lazima kwera nanda se judi yani toko betereliwa kwera nanda se judi Afrika toko betereliwa sobo kong kolnywa esumu biasana akolengana naye abantu mbakaniri tuko lya Jumatatu kerwande ngwarengo tingo masingwarengo se kware kwanda mano se kware kulire kolengana naye abantu mbakanire baenda kurobekana elinde bamochi ababunge usabande beso gate frontare na tatwandamana igonta getego teba bono ige mambie yega bantu bamintu batotegeretenga abana siasa gete babwato kwegena gete batamine tinga gosono mugusionge kwandamana batebirenga manamana lenge bosongo abante barweto mabei batebira yara bete tabaka abantu no mabei barweto ayara bete nya insa ogembo igo barwete mabei yani ndagete ko batebiga omugusii Orio agete kura nero wandamanete na endegesa kukende nkeyo ki andamanete litukoliri na muntu tayo onde bwensi bwakane tukibeza kwasoka kwandamana
ekera abantu bachite kuruchisa bali chabo bagweke town bakonyora nga maandamano naro ebaigete kuruchigari bagachaka maandamano abantu bagogetenga amaandamano achire ekenege kone konyora nga baguzina intutu wakwanire lyo limo gochesa bakenya bande igoro ye finance bill bisa nyanusi tiange ngi SMS ngi abantu masabiki abera toiga arabingwera nase nyamwaro umukutano nyakota kunelio umukutano ro karekano UDA asensema ya monarch ditko wiki eyo eketo joswa na maandamano nebe bona umukutano yo UDA no lete deriverera egaja kwirira sabasaba egaja kwa sabasaba ya ukweli ase county ya Kisii tiandi ribabere batatoka batane ke hose manonseri ate ano ale meyo morobere kironi ya Kisii akondani eduredi ya gichana wikirif no ale meyo morobere muga kabone baza ate kuna City had President James Omwanza ate bana good morning ni kondani ya show mpaka extra time savi era mpaka extra time no ale amona nche mpaka toji gokora kabisa nara odana amandamano tari kwagacha tiga kongaina abana barero ebinyugwa gosegeta abana oyo mumanyi mwanyera odana yaya kitari kwagacha ikiagera abantu bakarutubeke binyuwa nyanustiga atige kungaina omugusi nyanusina odena kungaina okaro mugusi ngwatete ole arreo se no mugusi okaro kungaina gose turi kungaina mugusi marieta nyanusi na nyanusta dieta tingo kwana ekia kinda kwane rende elieta na nje no muraria nara kurokona tinu kwana dieta na ligete ade abana ai preton biamono na bagani baite studio siasa ya Gusii ya rekanuna ni siasa gojikodeta na goitira manyinga gaki tigabarai bamanye umugusi tari monto bitina asensema ya siasa umugusi no getinye kandi kwegiri kyagacha chipara ekero jigo sareka ebibanda byasambwa obuno bosoko asorongo rwagusi inero tumire uchumbe haya andi nara nero wadeona gaki osoro na simba ebatakere beso kiwato devi ninki bakobuna ekiagara eseyeze kogendera nigo bono Gusii ego chikoba asabe nabo yachagete igo ense ya Rwanda ekarobwate miore ntambe ekarobwate miore ntambe kwaro kwae nigora ekarobwate miore ntambe era na arende na ujumbe aye karongo nako ni minute bina wajibosio na bera abebuna ona bera abeko gweta ariko ariko muntu bosoro usiko gweta kwa ariko muntu simba eyo korenganere nere takire ejigosira toira ne asenya mwana mokutano yo korekene monako oyudie no korengana no changie amangana ya saba ya ukweli asomo joso mono sana mono kigima manyete na ndenda te kwera saba Gusii baitorero iga na ruete statement litukoria Jumaine ekiagera na chieta se kiombe kia UDA nchikwelike inche no mo member obu ODM otarachenjia otagete go change go chia ase kiombe kia UDA igori tukoliri nkagendororo ekerenga kiangirete nkeringa ekiombeke kia UDA gose kiama kia UDA eyachete bwango 2022 21 22 ngaranga egiato bwachikura yani yeko win ngaranga mbabwate strategy yo ko win so nkagendoro na inchenchi kobe member ekiagera na akirira ile chikura chintunda inye chikoya kor 2007 wono ngaranga tiganchenchi ngendo ginko gendoro ngategerera mangana alingo omoraria tigato kwane na ndototebya Bagusii ba mintu iga ekiombe kia UDA ose kiama kia UDA ekiabwate ekerenga kyogocha komenta abanyakiombe ase county ya Kisii bagakoro mukutano aria elinde batebya abantu igoro yekiombe gia ose kiama kia UDA omoraria ekero tubwate ekiombe gieto kia Ndizi TV tokogenda isikali tutegeta abantu babe abanyakiombe otokobatebya values traditions na benefits chiabo tumana kolenta onganjire tumana kolenta abantu baitu bakoro kwa coordinators bonsi pi korwe county mbake polling center totebi bali bachanga abana bumugochi kobwatana kokora korikia abantu baitu ekero twachite gari omusikeza iri jana oyoro mujumbe onyali bali chache akaimuka akamana waka omogaka okoro kwanga James Elviso Malibongwa
okoma tebi ngaye ngwatorwania naende mbwangu gwachete bono ochengora ase kiombe kia UDA omusiko osoro akamanya koimokia nero eba gwacho akamana gwaka Clifford Better a senior citizen in this country okoboria ekerogo kia DPP ase ense yeito ya Kenya okoma tebi ngaye nkwari chibese chia shakaora ono tukoburiga nkoburi nyamwaro nkoburiga ngonye ekiombeke yachete kyarigani getwarigani yachakire kurwania senior leaders barase echama yabo inche buna nyamwaro togoso ngakitokoba egendokeria gekareta liberera ase county ya Kisii igona gechangiete mono sana asini wende bwangake abantu baitu bakagechigusana ase ringana riria si oyonde osoro koimoka zairi okoimoka omonto goroku baba Jafet Nyakundi bakoimoka kera bakora gususura omweshimiwa James Yongwae bakora gususura omweshimiwa Clifford Better bakamana koimoka chinduruche bakosunyunta no mosike Simbarati omugabana bono nkoboriga omukutano oyo no bokorwania abarai gose no yo bokwanira igoro yo koraki yo koleta amagenderero asensi yaito yake ya Gusii so omukutano oyo okabeka liberera abantu ba omugabana Simbarati bakaranga abantu abanigo bagotorwania bakurwana kero muntu nonyera abantu ba James Elvis Omaribongwae oyo bwate network ase Kisii County mbaigweti buya so a reaction ya Jumatatu anenenda takoba very egaja kobai juma bana I mean a reaction ya Jumatatu egaja kobai juma na kikwaro jino wanyene stadium azo mupira tu abwate nkoyo amashabiki yaito n'abantu ba timu ya Shabana na barabu bage chitigwe kwaro je bakoira niryo omusiko osoro nari kaiga otebanga omogokone no muringa Shabana njabwete nga narenge gochari namenyetese inko bayarenge omukutano toba. What does that tell you? That a statement ya kolegate Jumatatu nero yiraniretiwe juma nande nero yale koiranigwa ase kiombe kia Shabana ase nkoyo yarenga sana nyamwaro no iraneri na kwari bagora iraneri abo lakini ngoiraneri ore statement ya kwa rwete ritukerio the following day I think so yaragana tebna kwa veru muntu kwa goruru ko jase kambi yo mugabana simba munango kwanaiga mwaro goruru ngwa bakoita mugabana munango kwanaiga nigogorire inche munango kwanaiga oroche igongo support ye president ake naende na murusia mokosa ake egasi yane nekorwa oversight ekerongo kwana igoro ya egento Simbarati akorire inki abantu ba UDA bakoibwera bobe ekerongo kwana egento Simbarati atarakora inki abantu ba UDA bakoibwera buya aro so egengo nande ngatebaiga mugala muwe na hakimpe tiyarenge boronge for the party and I want to say it goes on record iyarenge boronge for a party ya UDA wanza kurama omugabana Simbarati ase omukutano babwate oyo nororetete obobe na a party ya UDA ebwandrate ye bange boronge etebye president ye Gusii erete bintu safi so twenda nyanusi ataragorwa ere nigare murwanireri bwa bwana mwabantu nyanusi mukutano ino orete libereria Sunday and dia sabasaba nande ebinde bia sarikira somo jibusongo ngakioroje ndorigosikia bana egente getangani ngorate bia ba Gusii and once piece bale Gusii ne bwate members of parliament ba Kisii County Assembly bale 45 bana 71 abo bande na chinomini we want to talk those who are elected 45 lakini chinomina yo yingo ko na no mwemusi yondo elected abarai bale na ndo mwemusi yondo elected oyo 46 egakoro ku soro Silvanus because MCS nabo bakoba call fault against the governor kegera na the president because members of parliament ever call fault against the president. And since you saw MCA, I don't know his word, was in a keko kalekorokwa, bono gale critic
president ya county ogoro kusimbarati. We don't take him serious. Ekaro to gocha samangana siasa ngakero kendo sora ewe maire chinga ngotiema na bale na gavana kende. Omo MCA ka kwoga bu opposition oyomo cannot affect the whole society. Iganga buna kisese kisesi yakoro okaromo MCA weli goma ogakale gopinga emochu gavana ya Nyamira okoro kunyalibo. Ya kisesa la pinga nyalibo I'm talking lakini I'm delivering my message. Let message ya nekera abantu bai. Lakini jinta ke ko bia yanusi kora tigabo mate nije ko moderate interview kisesa tara kisesa gento no ena je stadium na to ko bado ri mangana yo mopira ni go ba mo mnyokia nene karonere ba ko mojune kina gya keroka bodemo aro ndo be kanya libo ime abu egento ba ko ba ko mobuni ingeri na chechere simba oyo ndero kisesura berga ochiria baraiba Gusii na de donya na simba iguru ya masakara korbo kare masakara abu na to be kiria to tigare to gandra ngiche paka UDF na yarengi era ne yo me to be kiria to find yes jera yo goeta kera ni henda to goeta para bono ante to de sawa no ase oversight yo ko oversight osoro muno mu MCA or one of the wards chausi imbu ya enda to ko oversight as a county ekiagera bogirango tera twara mujumbe oko represent ko agenda yabo ko chesa national government to chesa mangana ya maandamano alenga bosongo amane lakini amanusia bunande gwikangina na sore bado gwikanda na sore wathena bagirango mbabo ati bantu mundu ko represent osoro no mubunge amete muntera moitera kini kene kyamwe osoro no mubungare osotu mugirango lakini rende ntode abona rende no mwemusia no mubungare osotu mugirango nabaro mbaisana gitenere abane nabaro mbaisana gitenere abona aro wega kuringana nje toro chitindimo ororo seito tali ororo nje bono seito nera sangao bono eyonkoro muntu ogokwano obuya amono obobegoro yo gavana oyigaro mwemusia amono yoro gokwano obuya kozo obobegoro yo president oyaro mwempi ekinje nabo maite igwa kuringana igora kwa tena osorta pati bagase Kisii county bon era takiro kwa national yani Kisii county South Mugirango nebwata aba MCA 6 aba MCA bali these are members of parliament from their small units bakora legislative Kisii County Assembly nabo batakeire goikaranza baroro bobe emugaba na akorire bakwane no soro nyakakaro mujumbe bono utigire ko bo mu MCA igata kire ko criticize bono gose tiande yaba gusiga kibaye bono gusiga mbaje bamanya igata kire ko criticize lakini ne nyanusi ndo diminizio mondo mono to mobegoza na nje shura protect my name Ndizi mangana Ndizi yako ndo to protect ndo mobega bona umwe osona wadena osora tigana mangana ya account affairs aba MCA ba South Mugirango para the grievances abumbuya bono korante ina amagutano UDA ngakyo jangiede grievances yakora ndiri tuko ria icho toro chemo kota no UDA jetingo toko na ande tindi korra TV atangazire bintu bya UDA okolimi ya tindi kolimi yani tindi koligere linga na ki nga UDA gozenjare tangane bono nje igonkonya koboriga kero kende onyore buno yo minto nyamwara atangazire nga osoro na aramete yani na chongereti ongwae agachongelia mana chane tia se barase yarenga no cliff better akamanya gochongelia mana cliff better na simbarati agachongelia mana simbarati abono kwa yengole safi bono iyongo batabiga abanjali mbamanyete cliff better na collect application abe one of the DBB igombaro chenga banjali mbali bantu batarochi mabangaini bale mbaro chengo yoro gotanga mbanyole opportunity yo DPP o gotumeke lieta lyo kwa chief whip no soro igombaro chenga ngobengerete sei na ndekera bakonya gotogi eserikali yega baranga osoro na ro kwano biabu ya serikali ese Gusii baranga inkiata kereto monchali aba getutu naba Gusii in general asungwa abe gavana akagamba garo sora gukwana goso mukutano yinga ongwae ekare bantu bako bagane nyama ongwara rogozene li yara ewe
enyamere aye gulisa ng'una elimo enga ongwa ogambete Gusii obwate impact ya yera oroba Gusii engima aba Gusii mbarolenga inga kibanga ibatakere kobekerero soro ekera gochongeri omurai buno uyu obeiro koira chikura chintunda ibere na kugamba Gusii semyake yemengi ekero soro agochikobeka simba olebwe kiameke ngao na ndo ole gabana ya Gusii asomoroberi obo simba tayo ige koro kingana kyosora bwate embe nyinge engani gocha somo gabana no ene kerata yaga kale kinse kisiko koligia magendera gocha gokonya ba Gusii bosoro pato go bwete chianga chia simba chikorokana angena asali ngakimo kutano UDA ochangerete maandamano ayo akora kuria saba no takitombi kende ngeyo UDA ya ngocha gokora sa maandamano techangieti no nyene nchi because yaba Gusii bage chiwa mono asengenjo osora ko babedereringa abachumbe baino na baete chibesa abandi bakagenda nyagitari abandi bakagenda gutara abandi bakagenda ya kwana tengane nakabona umukutano bu UDA no jangieta maandamano givarance y'abantu bakayigo bakagaya bagasohoka mano ozori koronale ngese county gete ase Kenya gaiga ezerende gotegerera ko bwere tini ganji dikotegerera binto mono ikoja ko bungo gotegerera ginya nuzina to bategerera ba gotegerera abantu bako takubori naki inki nganje tinte batinga na ba eto musuri ya tata musuri webirenge safi tanzo musemesi berisa umujumba karako musuri webirenge agende take kura parliament ka musuri webirenge obora Gusii sawa tosi ngwena na toritori na ndabira to kemi so imotanya in the morning if what I saw on Friday will happen again this Wednesday sisi kwisha kabisa. Let Mr. President come out and address the situation of high cost living. Wine rude kerengeli kiae asimambi ya aboni. Biamono na udena umurali na ebiongosi bwakie. Should there be demos? Yes. People do demos to show their discontention against inhuman acts of yani kwenda mamjaneli chiko na kwenda maminja ne obwenda bwamanya bantu na institutions cha serikali. Therefore, people of Kenya, including Kisii, had all rights kwenda aso kurobekana kode peaceful against high cost of living, financial bills and rates. Okoli kwa bantu kurugesa kwekemo na cransum, that is peaceful demonstration and putative of the constitution. Does it mean when demos are done in Kericho against the farms, regulations and blacking machines are legit, unlike the high cost of demos of Kenyans? We did not see that in Kericho. Era de arena Kericho bariko andamana batige bakendana era ko ali arani gere chit ko bagaye onja betsagero nero tomire uchumbe yae asemambe ya aboniga Fed Makervo awde anwale me yomorobere James Omwanza nera no ale me yomorobere nara odena omoralia inje Federiki nare koboria ama nyinga aya agoitika wetera okorobekana ningo okobalerwa Raila gose n'abanyanyimbo abo ngoto ngaina bale nasikia abadena nanda mako mwana nende na amanyinga ngo kobalerwa agadena mukare ko ngaina ba Kenya ibine birenga byabona kwa rule lakini umugaka na nyanusi tagwanja mu Gusii enkwana tagwanja agadena turwanja mu Gusii nyanusi onda tukarwanja mu Gusii abune birangara bien manda takuru nandro bitoma asina mbeyira se studio igorabu go sasa skini igorabu kalto borane dina ngwara tura maandamano wose abantu baturiye banye muraywense akwane toran kese usko juse ine biranga bya okuru asemambe yaboni nyamwaro anna irenda sol benal baade romo gwasimiro moja basangire gisigina ja arende kwa serikali sigo ngakiokuru kerengari kyawe go gisigina jeje chetegeroza 10 million sigina jas nane karona abarayibande baje ko kigeria esemo ya serikali yani aje ko kigeria esemo ya simiona aya ine che ba okara ngakiokuru kerengari kyawe na bolia igoro ya a procedure ya chagete omotinyo January umwakoyo Raila Odinga akarosi committee na akaboria kuomerana na a committee as executive ya Ruto akarosi committee yayo elinde batware gentu ikuru kwa ngachinkwana chomorembe asokoriye nchera yo gukora emiremamo opposition
na serikali na inche nabongendete kuburinga ngaichi nkwane chiria chiabonekerete ekiagera in 2008 ekero omorembo usaregete Kenya Kofi Annan agacha Kenya akarosio bwamate egati ya omusike Raila Odinga amona Kibaki tokagendera okore emirimo buya wika 2012 serikali ekagenda buya wika 2012 now libori elina nkoboria ntaranyora machibu etokoira nase ekepengele kia chapter 9 ye katiba ya Kenya ase article 145 egokwanira igoro ya okorusia a president office na ende ntageteto somya abantu baitu ba understand nga chisigi na chechi akara togo sangireri ntonyare akara twakora chikora mwako eta president Raila Odinga na chiete court akagenda mpaka Supreme Court ekana chekina nga president Nchole no musike Ruto egasieka omusike okoro kwa Martha Karua akarua statement yagatebanga nkogenda ari kubeke kina ase a court ya East African Community Court elinde chikugaya na manganaya lakini ichikondiyo liranyare konacha ekinekyo ase from the East African Community so ekamanya goikira ase ekero yeikira juzi buna ebintu birabire bibere egento kereke monga oborai bwa Kenya nogo chandeka kwa Kenya egwachire asengenje Ruto ari in office ngonya ndirira irarororo angaba Kenya igoba bwato mulembenera na ndi chibese chichire na uchumi erengiya ne shiringi against the dollar iye bwate chingo ekero ogosangirira chisigi na chechi ebintase article 145 okero ko yesoma oizego soma article 145 igeko gotebia igoro ya ngakie president ekuruziwa in office ige bwate ebintu bitatu ebiora somera abantu baito bikogera president yeruziwa office ngakiri chikerire nga tali Raila Odinga ogosangiriria chisigi na charusia president office it is a member of parliament oyo okoba supported na a third majority ya members of parliament inganya bajumbe bale 300 tobwate Kenya igaba jumbe 100 ekero bako move bako support omojumbe oboyomo okoire motion parliament anyetebenga nkuru story president yorro aba 100 bamubwate si bake chikura chiete kwa igure ebago chieka chieta asengenjia mangana 3 na mbeyemo gross violation of a provision of this constitution gosiri chikolinde lions ekere president ya salirie ekatibei wose ichikolinde lions na kiyekogera e president yerusi wororo namba ya kabere ase okwege na koro nga omorais okorire olimocho linane liase ense ya Kenya wose ase ense ngimo elia gatatu egento gekoro kwanga gross misconduct yani okwebeka bobe bone president ayatatu naro akogera e president erusiwo igo ase okorigera likwane Raila Odinga ekeraruete statement on Friday agateba ngobeiro mutangani asokobeke signature litangani tarato eresanga mojumbe kyoyo obwate emotion elia kabere ntora manyanga ekero kuliria osoro na kwana ndende nkwane bona nyanusio minta kwana ongo osoro na teba nga nigo aeta bakwerende subu parliament mbachi kwake kura ekagere finance bill egaeta bono nyeke ya kolegeti nkose merikito bwate intuna abakenya nkose merikito bwate intuna abakenya nga osoro na ande tali kwa bante subu mbake kure linde tanyo tonya no sineri bagara kwana ya gross misconduct drop nga kina tungi ndeme lakini ndianda ana sinengo bwira ne dio hano ba utobona nyanusi bona abantu aba basimyo bande ba etu musori nande de jete kya no rasimyo kero ba etu musori igona barabu emetu ya ombu yere bona abajumbe basimyo bona bakwego musori imani kitora twara sibole ekene moralimbu yo monazo ko boli zwali elyo into
Kenya katiba ya 2010 na wale kasha wataranye somanye igwe yani baligeretie section yelingana ki inga it is only parliament that can lead to the expulsion of the office of the president. It is only that. If there is grievous misconduct by the president and the government to the people of that country, it is the people to start initiate mbuya abantu bagochaka akaranya mwara kwana na quote question iyo bagatoenda ga 145 na bado na bagonte tunyigore ndo mislead the public and we are not misleading na kingo de yakene because I am a member of National Assembly and go support at least that ne ro gocha gross violation of the constitution. One of them of the gross violation of the constitution of Kenya is by putting punitive bills to the people of Kenya. Bono basinyuko ko yana bakwere chinka mbagenda nyagitari egesa kugesire bono gose ka president ibono yabeire engenenu lakini ngokolete motion ni nyanuzi oyo koleta bono ningereta koeresa bono gose nkoeresa ndaba kuziba igwe lakini bagoriro no roche aba kero power is given to our MP to the MCA to represent when bas nyuruko to represent power etogo tuara 10 million signatures gasha wana bole tinga hiyo signature milioni 10 itachukuliwa wapi itaenda wapi tigabono tumwereze buna abantu abasini tole court process aba na abantu bande bamanyeta machiko batanya court ko ikira gasha wanga bamate 10 million signatures echikoba annexures ye petition mandamas ekobeku in the Supreme Court. No jigoji. No ekobekwa buni annexure. Then these are Kenyans. This is a reasonable number of Kenyans who are aggrieved. Inga tuwairi rubobe, tuwakole rubobe, etora libaga tora kwere nyumba, ekoti tokonye. No na kike koti na konye. Bono ninga ndata kwaereza. I don't believe unge court nebwe kene members of parliament. Kero zoro na chikorwe zupu. A court is independent. That's why the petition ya elections ya ile tuororo aba Kenya bagaita babons oruta kabe president. And we believe a court ni anjira ne petition ye koiru oro ye signature 10 million. Esom e court ya kobe kuba para ebe kwe etegererwe aba Kenya ba tegererwe ekerengere kiabo kia 10 million because if a court can go against 10 million Kenyans mkwendero kweresa torana gose ni wangari ko kweri speed yake mo verify signature verification of signatures that is the work of the judiciary. Nero When you petition when you IPC ne boni gatara constituted. Let me tell you who verifies valid and invalid votes in parliament during petitions. Petitions. IPC ngotokero. IPC is party to a petition that is filed in court. Abantu bami gonde te ukwana akenyonya not necessary IPC eirerwe mese ekwerende a petition inga chi milioni komiti achirega chaba Kenya echiko verify. We have another alternative by petitioning the Supreme Court of Kenya. Under which nere under constitution. It is under the constitution of Kenya. You know, okay, filing of matters in court, filing of suits in court. Is it under the constitution of Kenya? Filing a petition, it is under the Civil Procedures Act. Removal of the president from parliament. It is ege process irera de deokora ne yo kumuruzi Ruto office.
Juhudi kora kwa we are trying to reply as a deputy president yata yote na king hizo signature milioni 10 zikikusanywa zitaenda wapi? I've told you where they will go. Kenya kakinegende go tu. Nimekwambia mahali zitaenda. Hizi petition itawekwa iende kwa it will come under Civil Procedure Act. Wachana na maneno ya kuangalia the president pale through the constitution. Ndate kwa naiga ntoba isa mislead abantu baitu. There is no kangaroo court or arosi in the street erusia president. The procedure is always provided for. Mwanyandiria e court ye yarenge korozi waba kwende barwa maoni. Ange court ye yarosetiwe after the Supreme Court yarwete ruling nga ekiagara I'm one of the persons who is affected after voting Raila and then believing in waire chikura ngasangi ngataireti. All right? Ekero chikura chiri chiarete ekere Supreme Court yekorwe ruling nga a legitimate winner ya presidential elections Ruto anga aba Kenya aba batokolera boniga ntu achiete e court tobatebinga bono beke court in the street togenda ororo elinde totware a interpretation toigore ruchi saba chiria tuligirerie chikurenje. The whole issue Raila Odinga akogendera go champion boniga. One of them tiga juice negen tugekorwa akotebanga open the servers. Are you see who is entitled to open the servers? It is the only institution mandated korgunga IBC. Mondo tayo ora verify chicken tugekor kuchikura we gosenjire valid gosenjire not valid without nganye tali IBC. Ekero ekwende chikura chikogende court to akira chikura njena nyanusi for example nararenga nyanusi na ngiberete ekero chikura chiri chikobo uligwe chiko iriwe court in the presence of abantu bakoro kwa IBC. Why? Because nabu bale charged with the experience, skills and knowledge nabu bako understanding a ballot paper ere defense igere eyamage tukugata tonei not the lawyers, the legal experts. The legal experts only interpret the law. What does the law say? The law says that for the president to be removed from office, a National Assembly, a member of the National Assembly, supported by a third majority, will petition or will table the motion to impeach the president. Remove of the president. Even the Gusii, Tibara Jasambiru, Chiabe. Nigojire faida ito nganduru jana kama mugusie kera chibaje tujugoro moka inani mandamana liabel nare faida asoma gusie no nyombo mbwa konge nyanuzi nare faida ko cha asoma gusie na tuarobe kane tuasadi jiba tuatira abantu baitu bakure kuna faida kweli bono antu wakwane takorukarenga ekara ba Kenya bangire goisanekana amane serikali bune gukora ebinto alternative no mandamano gago jaga kale peaceful provocation yaso wakati yale do osambe bintu na kola kende oyo minto na kwa na igoro ye gosomo oyo moito na kwa na korwa bo origerete station ye itonga ngebi banda bya bange na bigasambu na kerenga to bigasambu kera manda manale abaire provoked abantu ba gosiru batwariro ko igwobororo igo bakori kienjera yo gotanga kigari cya police nchigenda kunjiru center A go center B enjere rinere ri bakorete mete yestima bali banjera batigara bakwanda managa agati ase batanyore konyora disturbance ende yonsi ebinto bagotumeka mbiri birange bunabone mete yestima range ebinto biye bitandale bibirange nainde abantu balenge kwanda manna mu cyobo songo abange nabangina nabo bali babegete ebinto byabo bikasoka para bitanga abasigari basambete mbisambiri ebyatangete bya progete nande bira niwe paki no bire se bintu byabo besa nyanusingana libori ya para kwamboli ngachipara cyayire ne faida so musibona ingoko boli ndega chipara cya gusikira abacingiya igotora unjokane Gusii no Nairobi no president yamenyete no byasara bire no menere no kabechire no byasibire chipara cyo senjigende ko toka Kenya para telikoera e paro nyo kwacha kurukisi
you are heading to Garissa, you will go to Garissa, onto kana no and Tana River, onto kana no Jeramu, onto kana ne Steel na onto kana ne para, that's not the end. Ekaro montaga dange para ya Gusii, nkikere kana ne Gusii when we cannot do business. Ebi into vile wholesale Kisii, ebi kuru Nairobi. Ek para ya Kisii, ekere kuyiye yemo yabo, nkunyoliero mochumbo soro, nolio rueto mosolinga, nero letiro bokongu para chitu chikoi. Sawa. Amanda bakwete obogima basiri ogima babo ibintu bidu byasara kire ritukeri nyanyo tasara nere faida oja sumu Gusii no na sense manifestas kero ngo kwana ndengana yamo kero Kenya yalenga konyora huru Kenya yekoro ku Kenya yabwata abantu bankoro gambora banga basungu ekero musonga alengurusi bwenze abantu mbakwete ebiyombe bikarozi bwebinde bikoro ku mamau ebinde bikoro ku majimaji ebinde bikoro ku tikitiki ebinde bikoro ku otenyo nyarigoti ebiyombe ebyo ekero otenya akwete omutu oyo tayo nali abagusi twajete goswese picture yenzenga ogukwo komukumura yoito na kukwagerete abagusi tugatwara uhuru nabo igo abaminto bali bazirire bali nabo bakoroka true fighters bokolete change yenusio kwande true fighters ya change karo mutazirire bia karangane birenga bia ekatiba yaito 2010 otuachite referendum as 2010 ko review egendo ekoro kwe katiba yaito egerebe ke chinchira chire chyo botoereru chyo kore bintu Kenya yani go strengthen democracy through Raila Odinga and I thank him ngonya taliere angana possible bonto ya lero anganke bisto kale toro bikanete go chioro go sento ya gulibaga ebintu bya Gusii bya salegete nebinge sana ekero litukuria maandamano lire Kenya ngima litanga ni Kenya yasiretie enibe nyinge sana gwetera revenue ngomanyete serikali ya Kenya yemenyerete gwetera bango elitokorwa kira lituko wochia serikali igo litanga ni bango twasireti Kenya na Kisii ne bangiriye chogo ekorwegwa kira lituko wochia serikali ya national government na serikali ya county government ekere pare gosieko egari yare gwetio muzige ire Tanzania eire Buganda eire Kisumu SS yare kona chweti gare busongo echikoreta magendero igo ya siriti ekero okorobekana kore ebintu bigo salika mune para ya saligete igo tobwata sare nene mono sana ekiagera naende ntojitorobekana ali azitwasambete pare getongongo so akiro nande ngocha korobekana tule abanta baba bono ngocha korobekana bale gocha Simba harati mbayi gocha korobekana uchi ase president bono ekiagara jipara chiasambetu ne chiabosongo ekara jipara chiasalikire chiabosongo ali ase bastambete ne tairi igekoberieramu abanta banande na bugocha gosangi mambi mbayi ko irale egetonge kerege ko omuntu bagocha gosanga gotebenga omugaba na Simba harati nere bagwanza gukora korwanera bagotenga ki watigire para yaitega tongo yasaliki so gosamba para gosalie bintu by'abantu aso korobekana inkirie gento kiengenja aso koleto bosibore ase engaki yabono ya situ ya mini ya Kenya uyesana enjara nero obogima bwa kongire ekene I've heard at 87 now 195 ebirengo by'obogima bwa chire igoro message yaikire amandamano obosalia na koramana between the Chief Whip Honorable Soro na His Excellency Honorable Simba will not help Kisii Kenya to erengereri abagusi Soro outright and the fair of Kisii not an other thing Honorable Onduso biasan ogoto mente jida kaibere gentongirante te kukwanera you know kumbire eta kaibere ogoto mente morali gentongirante te kukwanera gentongirante te kukwanera egentokera nate te kukwanera igoro ya ebintu gosalika Gusii you see omararia ekero ebintu bigosalika igesa quick telio mogokoito abaraiya babaito abaraiya babonzi nabaito omugaba noro noyuitu mwanye bana abantu bali bategete korusia omuntu office
ninje na ikirichi signature 12,000 lakini tinda atangaza nganko rusinde omugaba na Simba office ekiagera abantu aba nabarayi baitu buna osora ari omurayi oto buna gaba na ari omurayi oito abantu aba ebabwenderete gochamu warore barigereringa ngayobo kongubore ase Kenya igoro yegente kina kikware ko ngeminute kina konya nari go chikweba ina kina ari go chikwenyera konya na once nande ngondi kutoli egento gekorokwa Kenya yaito the solution teli nga amandamano ekiagara bono climax yaikire amandamano na yaki tokogenda gukora Jumatano naende tuachakire process yo remove president from office so it is upon Raila Odinga kocha ange babwatane ate abarozi bairane egendo ekonga by partisan talks a team ya Raila ne team ya president bachamo for the good of our country biasana ringana leo mwari no usekere bitu biare ngotebona tu akode tuetani dikibiro ringana leo mwari njenda atari aba Gusii baito mwezime nduso kwane korwawo clip unkeyo report te yoga bananya kwana lipra osoro no nyene litukelimo yani osoro gatagete konya kweburukani gabe tindira abantu barurenga umuntu uyu banya ko osoro eke wango kiaye ndo amota yabanga ngayata kere kobera ekara kwane bintu bya Kisii County igaro mu MCA kara kwane bintu bya national government igaro mu jumbe bono ntu to kwota bya Gusii baito bon CP onya maandamano change telikoba litukolia Jumatano basoke bonsi chitown cheito chonsi Gusii ngima bakora maandamano serikali ya Nairobi etegerere change ya mangana ya finance bill egesurukia beire orocho mondo yo tenete ibra bairire mangana kotini okoba yobwenenu nando okobare gesakuge korukorweze bobe president omendera mafuta siringi 14 na sumuni abantu bakonyara kurukuru town gete go town gete abantu bamindo serikali yego taketegerere nando osora muirire report amandamana akorunya marambi mono etago na boego na nyamaiya etauni ya tabaka amandamana akorwo mozamba bindo mokora amandamano yobwanjani chitauni chinde cheito cha Kenya ogembo magena amandamana akorwo kama kawaita nyamaja nyangoso itumbe ne chitauni chinde marani omochonya koe mosocho maandamano kabisa tole ready kosoka isiko einere ruge president yekoiwa abantu bamintu tobwaterane abantu baito banyamira mo baza kungainwa omosigo oli abakenya babwate noro nainu mobwate instabauti te yonga nyamire kabwata gokonya kakonde soka maandamano Jumatano anza saa 2 kora maandamano saa 9 sinse chiga chinde tuwe bange bia sana anara tena usoro atigana aba Gusii ine jumbe yawe nanye somire Jude ndoko rabo toiturigi platform ena tokwane kya ntokore tia serero mange mbia mono manjumori ya karo twarenge na pagani bana studio twarenge na Bernard Nyamaro korwa sensemeri ya Jude Africa na communication director sensemeyo twarenge na Janusi omwenga no mwana siasa ale na neko prosavare na hera hotel na kimara soka Jumatano ne mwenda maandamano na Jude ate na maandamano tarimaya esari baje kusangisingina jabono na yo kwamwa ekiarende bogi maurugwa kongre onta yo borro verde asensite again to ngana jo shota cross semere ndi studio kwa kuna marugine chibi chago jera senjera bene tumira ni tukuri angyo asomro virwe sake ne ko to ju kwa nsema yo bochenu kuna botamberiane Brighton Makori Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.